Ravolo, and Oliva and regards design schemes and some observed structural behaviors uh, experiences learned from testing on a pre-stress concrete pavilion designed by Morandi. Uh, yes, good morning to, okay. to anyone. Uh, thank you Francesco for the introduction. Uh, I hope you can uh, hear me. Yes, yes. Okay, uh, the present work uh, with Professor Ceravolo and Dr. Uh, Erika Lenticchia is titled Design Schemes and Observed Structural Behaviors Experiences Learned from Testing on a Prestressed Concrete Pavilion Designed by Morandi. This contribution is uh, part of the fairly uh, current uh, research about uh, modern architectural heritage. <clears throat> When dealing with the uh, modern ar architectural heritage, there are many issues connected to its preservation or rehabilitation. First, lack of recognition. Second, the continuous experimentation of new construction techniques and materials by the designers of the period. Uh, moreover, these structures were generally built without taking into account seismic action, but only static configurations. a part of this heritage is represented by structures built with pre-stressed concrete system. this technique is very sensitive to natural deterioration and to excessive environmental attacks and require in-depth analysis. this work aims to present a valid methodology for the diagnosis of 20th century architectural heritage. Reporting some significant results obtained from the investigation conducted on an iconic prestressed structure built by Riccardo Morandi in the late 50s, namely Pavilion 5 of Turin Exhibition Center, focusing in particular on constructive and structural aspects. The structure was conceived with a post tensioning concrete system patented by Morandi and is characterized by a complex spatial design. A test campaign was conducted recently on the pavilion, which produced a calibrated FEM model. For the static behavior, also direct references made to Morandi's calculation schemes in the original design documents. The final scope of this research is to evaluate the structural and seismic behavior of the pavilion in order to better understand and preserve Morandi's architecture. Pavilion 5 was built in 1959, commissioned by Società Torino Esposizioni. The pavilion consists of a single wide space, 69 metri in width and 151 di in length, located 8 meter below, around, uh, below ground level. The scheme adopted by Morandi for the pavilion is the so called balanced B scheme, used by the designer for the construction of some bridges in Italy. The structural conception consists in post-tensioned beams on two inclined supports with two cantilevering side spans anchored by post-tensioning tendons at their hand, exerting a balancing effect on the main span bending moment. The cantilever, this the cantilever, uh, provided a first reduction of bending moment in the span. In addition, cantilever efficacy effect uh, increases uh, due to a vertical uh, concentrated load at the cantilever hands. This concentrated load uh, applied by the tensioning of the tendons embedded in this uh, uh, short strut beams, this element, allows to balance the maximum bending moment here in the mid span and the uh, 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 minimum bending moment here uh, in order. to reach the most uh, efficiency uh, structural uh, solution. Uh, here uh, we can see the uh, main elements of pavilion in the uh, figure on the left, and on the right we can see uh, a plan view with the with the main beams, the ribs. Uh, uh, these ribs are uh, branch out to obtain a spatial structures that provide high overall rigidity and an efficient constant to the stability of the very thin webs. Of the ribs. The structure is divided into uh, three main bodies by means of two expansion joints, which cross the roof and the external walls, walls, and whose behavior was uncertain. The preliminary assessments began with the creation of a 3D geometric model, which was transferred to a code to perform a structural assessment. A model analysis with seismic design spectra was executed. executed. In the analysis, particular attention on some identified critical elements was paid. In the preliminary seismic assessment, the main uncertainties of the structure concerned the effective functioning of the joints, modeled as shell elements with a fictitious thickness. Since it was difficult to uh, a priori predict, to predict the contribution of the expansion joints to the structural behavior of the pavilion, As a first attempt, an elastic modulus was assigned to the joints to guarantee uh, an overall behavior of the of the pavilion and we can see it uh, in the in this uh, model shape. The, assess the assessment conducted for the selected elements provided the following information the structural verification under bending moment and axial force of the longer strut beams. These are not satisfied and second not not sufficient Enforcement for the shear structural calculation, are present in the shorter strut beams. This element. An experimental campaign was conducted in 2019. A mechanical tests were executed to evaluate the compressive strength of the different elements of the structures And the results of these tests show that the structure is made of concrete with a reasonably high compressive strength. The investigation also verified the position and the state of uh, post-tensioning cables uh, uh, true scarification of some ribs. Uh, we can see heat. Uh, the latest investigations have provided the useful in diagnosis the important state of corrosion of cables uh, as well as grouting defects. The program also included static test We can see heat in the figure on the right. On two different ribs to assess the bearing capacity of the structure under characteristic variable actions. Dynamic tests were executed, moreover, to identify the modal characteristics. These tests were carried out with natural excitation, which represent a non invasive investigation technique to avoid damaging the structure. The acquisition system was composed of 20 monoaxial piezoelectric accelerometers positioned on different elements

portions uh, therefore the elastic modulus of the joints was reduced by uh, one order of magnitude uh, be, being the horizontal response related to the rigid roof the main defense line against the earthquake acting along the longitudinal axis lies in the shorter strut beams and we can see heat a uh, uh, shape mode in longitudinal direction Uh, the presence of effective joints in the roof constitutes an important factor of vulnerability due to the possible pounding between the three distinct bodies, as we can see here. Uh, for what concerns the static assessment for uh, Morandi's pavilion, uh, the main static problem is represented by the conditions concerning the corrosion of the post-tensioning cables in the main ribs. In consideration of the very thin thickness of the webs and of the possible grouting defects, typical these defects of the construction technologies and control system adopted at that time. The corrosion of steel both in the ribs and the shortest at beams are confirmed as the main obstacle to the preservation and reuse of this type of structure. To conclude, this contribution illustrates the important role of a multidisciplinary approach used to analyze 20th-century architectural heritage. For a correct diagnosis of the structural health. In this study, the vulnerability aspect of the structure conceived by Morandi, both from the durability of the pre-stressed concrete elements and the seismic points of view, was investigated. The post-tensioned system is known to be very sensitive to corrosion phenomena and requires in-depth assessments to appropriately read the structural conception of the building. The main problems that uh, treat and the structural safety of the pavilion are summarized in the, in these figures below. Thank you for uh, attention. Thank you, Valerio. And so I, I have a question: Is this building actually abandoned now? Right? Uh, yes. It's not it's, uh, in use. So it's, it's not. It's, yes, it's, it's, in... it's correct. Yes it's, it's correct in... it's not uh, in use is uh, only used for uh, a temporary uh, event uh, not uh, not was not is used uh, um, permanent so it's for okay. uh, yeah is is someone thinking of retrofitting the damaged the structural part and what is your idea about how to retrofit this part while uh, um preserving the historical and artistic value of this structure uh, yes uh, there are uh, there are some uh, projects uh, for the future of this structure and uh, uh, this project uh, uh, won't uh, retrofitting this uh, uh, this pavilion uh, mm, with uh, uh, a method of that uh, respect the uh, historical uh, value As, as, as you said, and uh, the the um, one of, of this project is uh, is uh, correct from uh, a philological point of view. That is an uh, a, a pension of the of the principal elements of these structures to another uh, steel uh, truss structures. Uh, another thing is that uh, the these structures uh, have a uh, much robustness due to uh, the intersection between the different ribs and this can uh, uh, help in the in the structural safety of the of the structure okay thank you and uh, also amedeo has a question amedeo please yes i i know that there is not more time but uh, um a curiosity Uh, do you know yes. which is the the imminent future of this structure in terms of uh, the plan of the city or the owner? They they wanted to, to reuse uh, uh, in which manner? Uh, yes, I I don't think that it, it uh, can be uh, reused uh, in imminent period. I think that there was necessary uh, some uh, interventions. For, uh, for guarantee uh, uh, structural safety. Uh, most of all for that uh, uh, concern the uh, uh, as, I, as I told the, the problem of grouting the fat inside the the tendons as we can see here uh, with the hand endoscopic survey mm, there is a problem that uh, uh, when uh, corrosion increase in the in the in the principal beam this Uh, we can have a, a reduction of uh, mm, resistant bending moment this is a, a section of uh, of this uh, beams and uh, this is first problem that can uh, affect the the structural safety the second problem is uh, concern the mm, restressing inside the shorter strut beams because uh, the uh, structural conception uh, by morandi uh, mm, can uh, uh, reduce reduce the bending moment in the in the mid-span uh, by means this uh, downward uh, force. So when uh, these uh, element uh, steel element uh, have uh, corrosion can we have an increase of bending moment in the span? This is uh, the static problem for the what concern the uh, seismic problems as we can uh, said we have uh, uh as i can say, we have uh, the problem of pounding that is uh, another important problem so uh probably an in a retrofitting uh, intervent are necessary then some uh, shock transmitter device and so thank you I very much that, i think that uh, was necessary yeah. time yeah yeah We need, Thank you. We need Thank much you. more time to talk about Thank this. Thank you very much, Valeria.